Nii, tere! Mina olen Kristjan Sander, olen Tallinna Ülikooli doktorant ja minu uurimustöö teema on lühidalt öeldes Läänemaa kiviaeg, pikemalt ja nii-öelda teaduslikumalt öeldes, nii nagu valgel taustal kirjas on. Lääne-Eesti madalik on uurimispiirkond ja sellel omakorda eristasin 2 väiksemat uurimisala, et töö oleks jõukohane. 5 aasta jooksul või praktiliselt 4 aasta jooksul sai käidud välitöödel. Ainuke rakendatav meetod oli leire ehk siis maastikult leidude otsimine. Ja mis ongi ainuke selle töö eesmärki silmas pidades praktiline meetod, et nii suurelt territooriumilt lihtsalt igasugused muud tegevused võtaksid üleliia palju aega. Vasakul pool siis on muististe kaart enne mind. Kristjan, me näeme seda esimest slaidi. Te näete esimest slaidi? Slaidi näeme ainult. Nüüd tuli teine slaid. Või? Kas nüüd on esimene või teine? Esimene. Nii, ja nüüd on mis asi? Esimene. Ikka on esimene. Nüüd on teine. Nüüd tuli teine. Uurimisalad. Olgu, siis ilmselt on asi selles, et siin ei tööta see mingil põhjusel, kui ma panen full screen, siis ta ei näita, kirjeneb slaid edasi, ma ei tea miks. Kui nüüd on näha, siis on hästi, ma jätan ta nii. Nii, uurimisalad. Et keskel siis on kaardid nii, nagu nad olid seni, enne mind nii-öelda Aivar Kriiska publikatsioonist 2017, kus Lääne-Eesti madalik on küllaltki tühi. Paremal pool on siis Maa-ameti kõrgusmudelile, reljeefvarjutusega kõrgusmudelile projitseeritud siis minu leiud. Mida siis, need on küll leiupunktid, need ei ole asulakohtade punktid, aga asulakohti on oluliselt palju rohkem. Kokku 125 leide on üle 1500. Ja tahaksin siinkohal kasutada võimalust tänada kõiki, kes mulle välitöödel appi tulid. Ma tean, et vähemalt 2 inimest on praegu kuulajate hulgas, võib-olla on neid rohkem. Suur aitäh, ilma teieta oleks kõik see ära jäänud. Kogu töö tegime ära vabatahtlike toel. 2 uurimisalast siis räägin kõigepealt põhjapoolsemast, see on siis Nõva muinaslahe piirkonnast ning seejärel lõunapoolsemast. Nõva muinaslahe maastikurekonstruktsioonid on siis sellel slaidil ning piirkond üldiselt on, ma loodan, et mu iir on ka näha, nagu Ragnaril oli. Et piirkond üldiselt siis on 2 poolsaare vahel moodustub niisugune ümara kujuga laht, kus tänapäeval asub suur soo. Osaliselt mööda kunagist rannamoodustist kulgeb tänapäeval Keila-Haapsalu maantee. Kui nüüd seda kaarti teraselt vaadata, siis maantee ilmselt kogu ulatuses ei ole rannamoodustis, et siin keskel ilmselt on ka kunstlikult tehtud teetammi. Ma usun, et siit edasi tegelikult kogusse veel natukene jätkus lahte omal ajal. Ning uurimisperiood on siis Litorina mere maksimumi järgne, mis siis tähendab seda, et praktiliselt on võimatu, kui mitte võimatu, siis väga raske on otsida uusi leide või muistisi Litorina mere setete alt. See on teatud määral paratamatu. Tulles nüüd pildil kujutatu maastiku juurde, siis me näeme siin keskel väga iseloomulikku laguunisüsteemi, mida eraldab merest maasäär ning selle kaldad siis Vihterpalu jõe suubumise kohas eriti lahte on
omal ajal ohtrad kasutamist leidnud, mida siis näitab suur leidude hulk. Leiumaterjalist domineerib kvarts. Keraamikat ei ole üldse. Ning teine, ütleme nii, maastikutüüp, kus oli rohkesti leide, on poolsaare otsad. Kõige iseloomulikumalt siin, üleval paremal nurgas, kaardi kirdenurgas, kus siis on Kõmmaste küla tänapäeval. See poolsaare ots on praktiliselt asulakohti või leide täis. Ning ka siin Jalukse kandis on selline natukene eenduv koht. Ja kolmandaks siis on tänapäeval Elviku mäe kohal. Tollal oli siis saar, mis on mandrist eraldatud 10-15 kilomeetri merega. Ning seal oli palju leide. Nüüd, kui vaadata perioodide kaupa või dateeringute kaupa, siis laguuni kallastel asuvad asulakohad ja leiud pärinevad tõenäoliselt keraamikaeelse kiviaja lõpust, sellepärast et kuskil seal Narva keraamikaaja keskel laguun juba kasvab kinni ning umbes samal ajal võidi hakata kasutama ka seda Elviku muinassaart. Muidugi konkureeriv teooria, mida ei saa kuidagi moodi ümber lükata, on see, et Elviku muinassaare kõik leiud lihtsalt ei deponeeritud randa, vaid mingisugusel põhjusel osa sattus kunagi hiljem ka kõrgemale sisemaale. Seda on praktiliselt võimatu kindlaks teha. Ja kogu uurimispiirkonna ainuke keraamikaleid on Kõmmaste poolsaare tipust, kus siis on Narva keraamika asulakoht. Järgnevatel slaididel on punased täpid tähistavad leide ning järgnevatel slaididel on siis ära korjatud need leiud, mis vastava dateeringu ajal enam eriti ranna ääres ei ole. Nii, tulles siis ajas ülespoole või siiapoole, näeme, et leide on ka Elviku muinassaarel on leide järjest madalamal ja madalamal. Ükskõik millise kiviaegse rannajoone me Elviku muinassaarel ka ei võtaks, ikka on sellel mõned leiud. Ning teiselt poolt näeme, et tulevad uued leiud nii-öelda uuel merest kerkinud maal, siis Kõmmaste poolsaarest põhja pool. Ning kammkeraamika ajal tulevad seal ka esimesed asulakohad, kus on, mida ei saa varasemaks dateerida, sellepärast, et varem nad peaks olema tingimata vee all, ning kus leiumaterjali hulgas siis on karboniladestu tulekivi. Ning Nõva muinaslahe siis päris lõpus, või uuritava perioodi päris lõpus ka, kui Nõva muinaslaht hakkab laguunistuma ning Elviku saar muutub otsapidi poolsaareks, on mõned leiud siin täitsa põhjaosas õnnestus leida. Tõenäoliselt võiks neid olla kuskil rohkem, aga mitte väga palju rohkem, sellepärast, et käidud sai ikkagi päris hoolikalt kõik metsasihid, raiesmikud ja kõikvõimalikud kohad, kus oli maa lahti. Nii et võiks arvata, et see maastiku kasutus kiviaja lõpul muutus mõnevõrra tagasihoidlikumaks. Kuid see ei lakanud, mida näitavad siis jätkuvalt Elviku muinassaare väga madalatel kõrgustel tulnud leiud ning viimane neist, kui see leid ikka on oma esialgses deponeerimiskohas, siis ta on madalamal ka kui aastale 2000 enne Kristust vastav rannajoon. Lõunapoolne uurimisala on siis nii-öelda Väinameri enne Väinamääred. Geograafia poolest ta on selline ilus väikeste vahemaadega saarestik.
nimetame mõned kohanimed. See ümarlaht siin kulgeb põhimõtteliselt Vana-Vigala teenuse, Vana-Vigala Kivi-Vigala teenuse piirkonnas. Seda läbib tänapäeval maantee, mis on siia rannamoodustise otsa taaskord ehitatud. Seda läbivad Kasari jõe lisajõed ja Kasari jõgi ise loomulikult. Kõige põhjapoolsem punkt on Üdrumaa, kõige lõunapoolsem punkt on Avaste mägi nii-öelda. Sealt küll kahjuks leide ei tulnud. Ning saartest siis on Kirbla, tänapäevasete nimedega Kirbla, Lihula, siis Lihutsi kants, kus siis oli viikingaegne linnus. Selle veeres on ka kiviaeg olemas. Ning siit alt küünitub põhja poole juba rannikuga seotud Poolsaar. Ning varase asustuse puhul võib mainida 3 rannikul asuvat asulakohta. Kõigepealt grupp asulakohti Üdrumaal. Seal on samuti põllud laialt kasutuses ning palju leide ja mõnevõrra ütleme oma maastikuliselt olemuselt ja leiumaterjali poolest meenutab see Kõmmast, et ühtegi keraamikaleidu ei ole. Nii et võiks arvata, et kuigi leide on palju, on nad siis kõik varasemast ajast ja sama käib Nurme küla asulakoha kohta, mis on siis uurimisala teises servas Poolsaarel, lahe lõunarannikul oleval Poolsaarel. Ning alale jääb ka üks täiesti selgelt mesoliitilise leiumaterjaliga asulakoht, mis on siis siin 2 jõe ühinemiskohal Kesu asulakoht, kus siis materjal on täiesti teistsugune, kus on väga palju laaste ning domineerib siluriladestu tulekivi. Kui ma õigesti mäletan, siis ta oli isegi enamuses. Selle asulakoha puhul on kõige suurem küsimus tema dateerimine rannasiirde kronoloogia ja leiumaterjali põhjal, sellepärast et nagu me ka siit kaardi pealt näeme, aastal 5500 enne Kristuste siiski on natukene alla nulli nii-öelda. Kuna ta muidugi on üsna kaugel rannikust, siis on küsimus, et kas ta oli aastaringselt üle ujutatud seetõttu või mitte. Võib-olla ei pruukinud olla. Päris niimoodi üle nulli tõuseb ta alles Narva keraamikaaja alguseks, mis tundub olevat väga hiline dateering niisuguse leiumaterjali kohta. Nii et põhimõtteliselt võib-olla ei saa välistada, et ta on ka Littoriinamere maksimumi eelne. Tulles nüüd Narva keraamika perioodi. Nii, kas pilt kadus ära? Jaa, praegu ei ole slaide näha. Väga halb. Üks moment. Nii, nüüd on näha. Ei ole. Ikka ei ole? Ei ole. Nii, kas nüüd on näha? Nüüd hakkab minema, jah. Nii, väga hea. Et tulles nüüd Narva keraamika perioodi algusesse, siis on saarte rannikult esimesed leiud, mis võiksid rannasiirde kronoloogia põhjal põhimõtteliselt olla sellest perioodist, aga ei pruugi, võivad olla ka hilisemad, sellepärast et nad ei jää ka mõnevõrra hiljem rannikust liiga palju kaugele. Küll aga ilmub kaardile esimesed leiud Ojapere asulakohast, millest tuleb hiljem veel juttu. See on siis selle piirkonna kõige leiurohkem, kõige pikema kasutusajaga asulakoht. Sealt on leide nii kiviajast, sealt on kõike nii kammkeraamikat kui ka nöörkeraamikat, kuid siiski Narva keraamikat ei ole. Sealt on rauaja leide ja seal on olnud peal ka ilmselt keskaegne asustus. Ja seal on väga ilus küla ka tänapäeval. Et väga võimalik, et seal on olnud ka katkematu asustus. Ning tegemist on siis Kasari jõe suudmes asuva maalilise kohaga, kus on allikate näol olemas ka vesi
ning seal on ainsana kogu uurimisalal olevatest asulakohtadest ka keraamikat mujal üldse ei ole. Ning seda teooriat tuleb põhjalikumalt kontrollida. Praegu on hetkel niisugune mulje, et Ojapere asulakoha kõrgemal asuvates leidude hulgas võiks nagu kvartsi osakaal olla suurem, mis siis võiks viidata sellele, et on ka asulakoha piirides teatud tsionaalsus tuvastatav, aga see vajab veel täiendavat kontrollimist. Ja siin näiteks on Soontagana maalinn ka ilusti pisikese saarekesena peal. Minu teada küll kahjuks sealt kivi ja leida ei ole. Kui keegi teab vastupidist, siis palun öelda. Jõudes siis või sellesse Narva keraamika aega, on nüüd selgelt näha, et praegu on saarte rannikul tekkinud asulakohad, mida ilmselt hilisemaks paigutada ei saa. Kõik leiud on juba mõnel asulakohal täiesti ilusti rannikul ning võiks väita, et kõige hiljemalt Narva keraamika perioodi ajal hakati saari episoodiliselt aga pidevalt kasutama. Tegemist on väikeste saartega, seda, et keegi seal nüüd koha peal elanud oleks väga, on raske uskuda. Ning kammkeraamika perioodil siis saarte osas jätkub, maakerge jätkub nende poolsaarestumine, siin juba Lihula ja siis see põhjapoolne Kirbla kant peaaegu et mandriga ühinenud ning teenuse Vigala piirkonnas siis ilmub suur hulk uusi asulakohti sisemaal ja ka rannikul. Iseloomulikult on nad jõgede ääres, jõgede ojade ääres ning kõik sisaldavad nad karbonitulekivi, mistõttu ma oletan, et tegemist on kammkeraamika asulakohtadega, kuigi keraamikaleide, nagu öeldud, mitte ühestki ei ole. Põhimõtteliselt mõne puhul tuleb kõne alla, et nad võiksid olla ka varasemad, sellepärast, et osa istub väga ilusti rannamoodustistel, mis oli 5500 aastat tagasi mererand. 5500 aastat enne Kristust mererand. Ainult, et leiumaterjali puhul siis võiks sealt laaste leida. Aga paraku ei ole sealt vist, ma ei tea, võib-olla ei ole ühtegi laastu, võib-olla mõned on, aga igatahes kui on, siis väga vähe. Kivitööjäägid on kõik ikkagi sellised neoliitilise ilmega. Ja kolmandaks tahaksin eraldi peatuda kahel väikesel saarel, või õieti 3 väikesel saarel, mis on siis uurimisala Edela nurgas, kus on Massu ning Salevere Salumägi. Ja ma koostasin niisuguse slaidi lihtsalt illustreerimaks oma mõtet, kus on siis kõik leiud korraga peal projitseeritud siis maastiku rekonstruktsioonile. Ka need leiud, mis on dateeringu järgi meres. See tähendab, peavad olema hilisemad. Nagu me näeme, et Salevere Salumäe ääres on mõni üksik leid on siin rannas, aga mitte midagi süstemaatilist ja mõni üksik leid võib ümber paikneda ka kuidagi muud moodi alati hiljem, põllutööde käigus või kuidas iganes. Massu Muinassaare puhul tundub, et vähemalt see põhjapoolne või kirdepoolne saar läheb kasutusse Narva keraamika ja 4500 aastat enne Kristust, sellepärast, et see asulakoha leiuala nagu väga täpselt markeerib seda saare siis tollast kuju või pikemat seljandikku, mis saare keskosa läbis. Lõunasaare kagunurk võib-olla ka, aga seda on raskem öelda, sellepärast, et siin on see pilt nii palju kirjum. Minnes ajas edasi, näeme, et
Põhjasaare või Kirdesaare, Massu Kirdesaare otseselt rannas ei ole õnnestunud leide juurde leida, aga küll on nad siin keskel ilusti näha, mistõttu võib arvata, et need kujutatavad leiud siin võivad olla eelmiselt lehekülje perioodist pärit. Salevere Salumäe leitud leiud jõuavad randa nii-öelda, jõuavad vaadeldaval perioodil kammkeraamika ajal. Ning siis Massu Lõunasaare, siit piltide pealt on nagu natuke halvasti näha, aga Massu Lõunasaare idarannikud siis markeerib väga hästi selle leiukogumi lääne äär, kus leide on nagu eriti rohkesti. Et siit on täiesti selgelt võimalik eristada see rannamoodustist omal ajal järginud ala ja siis sealt kagu poole siis on leiud natuke hajusamalt. Siit on kammkeraamikale tüüpiline pajulehekujuline nooleots. Ning jõudes Kiviõe lõppu, kust saared, siis Massusaared vähemalt on juba ka mandriga ühinenud, muutunud poolsaareks. Päris lõpus alal, mis alles 2000 aastat enne Kristust muutub rannikuks, praeguse kõrgusega 9,5 kuni 10 meetrit, tundub veel olevat üks täiesti selgelt piiritletav asulakoht. Nii et väga hiline. Kogu selle jutu mõte võiks olla see, eriti nende saarte puhul, et selliste väikesaarte uurimisel, kunagiste väikesaarte uurimisel on mõtet, sellepärast, et siin käisid inimesed koos ning siin me suudame jälgida pidevat tegevust. Et kui on rannikul, mandri rannikul asulakohad võivad olla väga laiali ja kõiki ei leia üles kõigi perioodide jaoks, siis siin väikesaatel on ilusti näha, et kõik perioodid on esindatud, järjest madalamatele rannajoontele tuleb järjest leide juurde. Et kui me ei suuda leida seda asustussüsteemi rannikult või kui me tahame saada esialgset pilti, et siis võiks kõigepealt keskenduda sellistele sõlmpunktidele. Sisemaal võiks samamoodi toimida ka mõni pika kasutusega muistis, näiteks Kunda Lammasmägi. Ja lõpetuseks siis tahaksin ette lugeda inspiratiivse tsitaadi Erik Laiult. Nimelt, märkides kaardile Loode ja Lääne-Eesti rannikuala ning saarte kiviaja leiukohad ja teades, et need leiukohad peavad asuma kõrgemal sama ala kiviaegsest merepiirist, kõige sagedamini asuvad leiukohad omaaegse merepiiri otsekoheses läheduses, on võimalik vastavalt jälgida nimetatud alade kiviaegseid rannajooni. Huvitaval kombel langevad need rannajooned suuris joonis ühte rannajoontega, mida kiviajale vastava aja kohta on Loode ja Lääne-Eesti ning saarte kohta tuletatud geoloogiliste ja geograafiliste tähelepanekute varal. Kui nüüd kvartaargeoloogia dateerimisvõimaluste kasvades on võimalik ajaliselt lähemalt määrata kõnes olnud rannajooni, on selle sama kaudu võimalik lähemalt määrata ka neid rannajooni märkivate, nendel või nende lähedal asuvate leidude vanust. Juba nüüd, ehk küll vastavad üksikasjalikud uurimused, mida toimetab ja kavatseb jätkata magister Rehard Indreko, on pea algastmel, nähtub, et Kiviõe leide esineb Loode Eesti rannikul ja ka saaril ka veel suhteliselt madalal ja et nende leiu kõrguse umbkaudne dateerimine paistab tõendavat, et kiviriistu on Eestis üldiselt tarvitatud kauemini, kui seda senini teoreetilisel alusel on arvatud. Erik Lait, 1931. Et selle uurimisprogrammi nüüd siis 90 aastat hiljem realiseerime. Tänan tähelepanu eest. Aitäh!